Shvngpè kaq svng pà mvrà deni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 5 tut 38 ciq kèní 42 ciq høq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Ne tvlē ne, shà tvlē shàí èteqshìnøng wa shø̀n yv̀ngà kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni vsvng mvgv́m svng mènàgámnøngni. Kagǿí nà mvwā vbv̀ngpā nàbaqvt nìnø ang svng wápā gø shènáshì. Kagǿí nà svng èko nø nà bèlaq vdòng dùng washì mvyǿ nìnø nà bèlaq mvdv̀m dùng gø laq washì. Kagǿí nà svng mvdø̀ng mvdaq ming tiqdv̀m dí dèzv́r nìnø wegǿ nvng ming vní dv̀m gø èdíāò. Nà svng røtra vsvng kaq èzíò. Nà yv́ng kèní rumshi gvyǿ gǿ kèní chuq mèyuqshìni. Mòngkà tashìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m gvray mòngsvlòng laq tuq daq.